koj txhob nco kuv lawm. Nyob zoo rau ib tsoom niam tsoom txiv nrog rau ib tsoom niam tsev. Ua hnub no nej tseem los koom kuv nyob rau saum huab saum cua no thiab. Hnub no kuv kuj tsis muaj dab tsi, tab sis kuv los muab tus niam tsev ntawm no zaj neej neeg coj los tham pub rau peb sawv daws tau mloog. Muab tuaj ntawm ib tug niam tsev uas nyob rau sab teb chaws Los Tsuas no muab tuaj thiab. Koj txhob nco kuv lawm, thaum wb tseem sib yuav thiab wb tseem sib hlub, koj twb tsis xav hlub kuv, koj twb tsis xav nrog kuv nyob ua ke. Niaj hnub nim no kuv twb muaj kuv neej, koj twb muaj koj neej tag lawm. Koj txhob nco kuv lawm, txhob noog moo lawm. Ntawm koj tus me nyuam uas muab rau nrog kuv mus lawm, los kuv yeej hlub zoo ib yam li kuv tus. Es lub neej tiam no cia rau kuv mam li nco koj, thiab cia rau kuv mam li noog koj moo xwb, es koj txhob noog kuv moo, tsam ib me chim tsis zoo rau kuv. Nyob rau lub sij hawm thaum kuv tus txiv thiab kuv wb sib yuav ces kuv tus txiv yeej mus ua hluas nraug tas niaj tas hnub, ces nws thiaj li tau pais txhaum plaub rau ib tug hluas nkauj. Ces nws thiaj li yuav nws tus hluas nkauj los txog tsev, tej zaum yeej tsis yog txhaum plaub, yeej yog nws txhob txwm pais ua xwb. Ces nws yuav laib nws tus poj niam ntawd, yuav laib tus niam yau ntawd los txog tsev. Ces kuv tsis txaus siab yuav nws, kuv yeej yuav nrauj nws xwb, yog hais tias nws tsis nrauj nws tus niam yau, ces kom nws nrauj kuv xwb. Ces nyob rau thaum no, ces nws kuj muab xav mus xav los, ces nws thiaj tau muab wb ob niam tub nrauj lawm. Nyob rau thaum nws muab wb ob niam tub nrauj rov qab los nrog kuv niam lawv nyob, ces kuv tus me nyuam ntxhais ntawd los kuj tseem me thiab. Ces kuv los nrog kuv niam thiab kuv txiv lawv nyob los kuv yeej tsis los ua hluas nkauj, thiab yeej tsis los tham hluas nraug li. Kuv los zov kuv tus me nyuam ntxhais twb muaj li ib xyoos txwm nkaus. Wb twb yog nrog kuv niam thiab kuv txiv nyob ib xyoos txwm nkaus. Ces kuv tus me nyuam ntxhais ntawd nyuam qhuav muaj 2 lub xyoos xwb. Ces thaum no kuv tus txiv yuav kuv tus txiv tus niam yau ntawd, ces nkawd niaj hnub sib cav sib ceg, niaj hnub sib ntaus xwb. Ces kuv tus txiv tig loo rov qab tuaj tos kuv tus nyuam ntxhais wb, kom wb rov qab pais yuav nws thiab mus nrog nws nyob. Nws nyob tsis tau nrog nws tus niam yau, nws tus niam yau coj txawv tshaj plaws, yeej tsis thooj ib yam li kuv thiab yeej tsis zoo ib yam li kuv. Ces thaum no nws tuaj ua zaj ntxeev, tuaj zov kuv ua zaj ntxeev ua hnub hmo. Ces kuv thiaj hais rau nws hais tias kom nws kav tsij mus, mus hlub hlub nws tus poj niam thiab mus hlub hlub kuv tus me nyuam uas nyob rau tom nws. Es nyob li ntawd kuv ces kom nws ua ib siab. Kuv tus me nyuam wb los nrog kuv niam thiab kuv txiv nyob tau ib xyoos no, los nws txoj kev siab phem thiab nws ua rau kuv ces kuv yeej tu siab txaus lawm. Es kuv twb los nyob txwm nkaus tau ib lub xyoos no los kuv yeej tsis muaj qhov nco nws li. Thaum kuv nrog nws nyob los nws yeej tsis hlub kuv, nws yeej cia kuv nyob kuv. Ho niaj hnub nim no kuv los nrog kuv niam kuv txiv nyob los yeej zoo ib yam li qub xwb. Ces kom nws ua ib siab rov qab pais nrog nws tus niam yau nyob, thiab mus hlub nws tus niam yau thiab mus hlub kuv tus me nyuam. Ho thaum no nws tus niam yau los kuj muaj ib plab me nyuam lawm thiab. Es kav tsij mus hlub hlub nkawd tus me nyuam thiaj li. Ces kuv tus txiv rov qab pais tsev los yeej niaj hnub xov tooj tuaj nrog kuv tham hais tias nws yeej tsis pub kuv pais yuav txiv. Yog kuv yuav nyob los cia kuv nyob kuv kom kuv siab nqig, es hnub twg yog kuv xav yuav txiv ces nws rov qab tuaj tos kuv xwb. Ho nws yuav tsis pub kuv pais ua neej tom ntej tsam lawv hlub tsis tau kuv tus me nyuam. Ces nyob rau thaum no kuv yeej tsis teb li cas rau nws, kuv hais rau nws tias nyias muaj nyias neej thiab nyias muaj nyias kev lawm. Txawm kuv yuav mus txoj kev twg thiab kuv yuav pais yuav txiv twg, ho tus me nyuam uas kuv coj mus ntawd ces yog wb ob leeg li. Tab sis muab rau kuv lawm ces txawm kuv hlub thiab tsis hlub los nws yog kuv me nyuam lawm. Tej zaum kuv yuav tsis rov qab coj pais yuav nws. Ces kuv kuj tau hais no rau nws ces kuv tus me nyuam wb kuj nyob dhau los tau ob lub xyoos. Ces kuv tus txiv yeej tuaj saib wb ua hnub ua hmo thiab nws yeej tuaj heev li heev, tab sis thaum no kuv xav hais tias ua neeg nyob, tus neeg qub ces yeej coj lub siab qub xwb. Tsam thaum kuv nrog nws nyob nws twb mus zov zov nws tus niam yau. Niaj hnub nim no kuv los lawm nws ho tuaj zov kuv, tsam kuv rov qab mus nrog nws nyob los nws pauv tsis tau nws lub siab qub. Ces kuv yeej tu siab nrho, txim txim siab hlo, tsis mus yuav nws thiab yeej hais rau kuv lub siab hais tias kom kuv txhob nco nws thiab kuv los nyob tau mus no lub xyoo los kuv yeej tsis nco nws li. Ces nyob rau thaum no ces kuv tus ntxhais wb twb los nyob tau ob lub xyoos txwm nkaus. Kuv tus me ntxhais twb muaj thaj tsam li peb xyoos ntau lawm. Ces kuj txawm muaj ib tug yawg ntsuag uas yog hais tias nws tus poj niam tuag, es nws muaj ob tug me nyuam. Ces nws kuj txawm tuaj pom kuv ces nws hais rau kuv hais tias nws yuav yuav kuv es kuv xav li cas, thiab kuv puas yuav pais nrog nws nyob tau, thiab yog kuv tsis xav li cas ces kom wb los pais nyob ua ke. Nws los nws lub neej yeej txom nyem txaus kawg, ho kuv los lub neej yeej txom nyem txaus kawg. Es yog kuv tsis xav li cas ces kom kuv pais yuav nws. Ces nyob rau thaum no kuv hais rau nws tias wb nyuam qhuav sib paub xwb, cia kom wb sib paub mus kom ntev zog, thiab cia wb nyob li no ua hluas nkauj hluas nraug ib ntus tso seb zoo li cas. Kom koj paub kuv siab, kuv los paub koj siab tso, wb mam li sib yuav. Ces nyob rau thaum no kuv tus hluas nraug kuj rov qab mus tsev. Ces kuv tus txiv paub hais tias kuv tham lawm ib tug hluas nraug, ces nws yeej tuaj nrog kuv tham tas hnub tas hmo, yeej tsis pub kuv nrog kuv tus hluas nraug tham. Ces nyob muaj ib hnub ua cas kuv tus hluas nraug ntawd thiaj tuaj nrog kuv tham. Ces tom thawj kuv tus txiv tuaj txog, ces kuv tus txiv tseem ua heev tias kuv tseem yog kuv tus txiv tus poj niam, thiab tsis tag li ntawd los kuv tus txiv yeej tsis pub kuv mus yuav leej twg, es nws tuaj tham kuv ua dab tsi, kom nws kav tsij rov qab mus tsev. Ces thaum no kuv tus hluas nraug los nws yeej paub zoo kawg, ces nws hais rau kuv hais tias, nws tseem teb rau kuv tus txiv hais tias, koj mas koj hais li koj, tab sis neb twb sib nrauj tag lawm, ces peb tuaj tham los yeej tsis ua cas. Peb txawm ho yuav kiag mus lawm los yeej tsis ua cas. Koj mas koj yeej hais li koj kawg, tab sis yog tias peb yuav los peb yeej yuav tau. Ces nyob rau thaum no kuv tus txiv chim heev, ces kuv tus txiv tig loo rov qab mus tsev lawm. Ces kuv tus hluas nraug kuj tsis hais li cas rau kuv thiab, nws kuj nyob li ntawd. Ces nws kuj rov qab mus tsev lawm thiab. Ces kuv tus hluas nraug mus dhau plaws tsev xwb, ces kuv tus txiv hu kiag xov tooj tuaj hais tias zoo thiab phem los nws yeej tsis pub kuv pais yuav txiv li. Nws yeej rov qab tuaj yuav kuv thiab nws yeej tsis pub kuv pais yuav leej twg. Yog hais tias kuv tseem mus yuav leej twg ces nws yeej ua kom kuv tsis tau neeg zoo ua. Tab sis nyob rau thaum no kuv los yeej tsis ntshai, vim rau qhov tias wb twb sib nrauj tag lawm. Kuv tus txiv kuv yeej paub tias nws siab phem heev, nws tsuas yog lam hais, thiab nws siab tawv heev, tab sis nyaj tsuas yog nws lam hais xwb, nws yeej ua tsis tau li cas rau kuv. Ces nyob rau thaum no kuv tus hluas nraug wb kuj sib tham mus lawm li ob peb lub hlis tom qab, ces kuv tus txiv los tuaj ntsib kuv heev dhau lawm. Nws tus niam yau ces yeej chim kawg nkaus, yeej niaj hnub tuaj cem kuv hais tias yog kuv yuav yuav ces kom kuv kav tsij rov qab pais yuav, yog kuv tsis yuav ces txhob ua nkawd lub neej puas tag, thiab txhob ua nkawd niaj hnub sib ceg. Ces kuv los kuv kuj xav tias kuv los nyob los tsuas yog hais tias nyob ua dog dig xwb, thiab tsam tus saib taus los saib tau, tus saib tsis taus los saib tsis tau kuv. Ces kuv thiaj tau txiav txim siab mus yuav kuv tus txiv uas yog kuv tus hluas nraug yawg ntsuag ntawd lawm. Ces kuv tus hluas nraug ntawd tuaj saib kuv, ces kuv thiaj hais rau nws hais tias tej lus nws hais rau kuv thiab thaum ntawd nws hais rau kuv, ces tam sim no kuv twb xav tau lawm. Es yog hnub twg nws ho xav tias nws yuav kuv no los kom nws tuaj, kuv yuav nyob txais tos nws txhua lub sij hawm, thiab kuv wb ob niam tub yuav nyob tos nws txhua lub sij hawm uas npaj yuav nws xwb. Ces kuv tus hluas nraug rov qab mus tsev tau nkaus ob hmos tom qab xwb, ces kuv tus hluas nraug kuj txawm tuaj yuav kuv. Ces wb kuj pais ua lub neej kuj xwm teb xwm chaw, kuj nyob yam li teb chaws. Kuv nyuam qhuav pais yuav nws los nws kuj hlub kuv kawg. Ces kuv tus txiv tseem hu xov tooj tuaj rau kuv hais tias kom kuv kav tsij rov los nws mam tuaj yuav kuv, thiab kom kuv tsis txhob tso nws thiab kuv tus tub nkawd tseg. Nkawd tseem nco kuv thiab nkawd tseem nyob tos kuv. Ces kuv thiaj tau hais rau kuv tus txiv tias kom nws txhob nco kuv lawm, thiab nws txhob tos kuv lawm. Nyob li ntawm kuv ces kuv yeej tsis rov los. Zoo li tus dej uas ntws mus lawm ces cia nws ntws mus xwb. Thiab nyob rau tiam no kuv twb yog tus swb nws ib puas tsav yam tag nrho, es kuv thiaj li zam kev cia nws pais yuav niam yau. Ces kom nws ua ib siab mus hlub nws tus niam yau, es cia tiam no es cia rau kuv ua tus nco nws xwb, es nws txhob nco kuv lawm. Ho nyob li ntawm kuv ces kuv los yuav kuv tus txiv no tau ob peb lub hlis no, ces kuv saib xwb yog hais tias wb lub neej zoo li no ces nyaj nws yuav tsis muaj qhov tias tsis hlub kuv. Nyaj nws yeej yuav hlub kuv xwm teb xwm chaw lawm, thiab nyob li ntawm kuv tus me nyuam los nyaj nws yeej yuav hlub li ib yam li nws li lawm. Ces kom kuv tus txiv ua ib siab txhob tos kuv lawm, thiab txhob nco kuv, txhob nug kuv moo. Tsam ib me chim kuv tus txiv tshiab no tsis xav hlub kuv, thiab tsis xav hlub kuv tej me nyuam, ces thaum no haj yam ua nyuaj rau kuv. Yog hais tias nws hlub kuv ces kom nws tseg ntua, tsis txhob hu rau kuv, thiab tsis txhob nug kuv moo, tsis txhob nco kuv lawm, es ua ib siab mus nrog nws tus niam yau nyob, zoo thiab phem los nyob kom tag tiam no. Es yog hais tias wb daim ntawv yeej yog ntawv niam txiv, thiab nws yeej yog kuv tus, kuv yeej yog nws tus, ces nyob rau lwm tiam es wb mam li rov qab los sib hlub, es nws mam li los hlub kuv, kuv los mam los hlub nws. Pauj rau tiam no, es nyob rau tiam no ces cia kom wb sib ncaim li no mus kom tag ib sim neej. Thaum kuv hais no rau kuv tus txiv ces kuv kuj tsis paub tias yog cas, kuv tus txiv kuj tseem tau quaj, thiab nws kuj hais rau kuv hais tias tau kawg, nws thov txim txhua txhua yam uas yav tag los kuv nyob nrog nws, es nws tsis txawj hlub kuv thiab nws tsis txawj ua zoo rau kuv. Yog lwm tiam muaj tiag ces nws yuav los ua pauj, thiab nws yuav los ua ib tug txiv zoo rau kuv, yuav tsis ncaim kuv mus lawm. Nyob rau thaum kuv tus txiv hais no rau kuv tag, ces kuv tus txiv kuj tseem hais ntxiv hais tias txij no mus nws mam ua ib siab mus ua nws tus niam yau, zoo thiab phem los mam li mus nyob raws txoj kev npam thiab raws txoj kev khaum. Nws yeej xav tias nws yuav ua kom tau kuv rov qab mus yuav nws, tab sis yog txog thaum kuv tus txiv nws twb hlub kuv lawm ces nws los kuj nrog kuv zoo siab thiab nws los yuav tau ua tus hlub kuv es cia rau kuv mus raws li kuv txoj kev ntshaw. Ces thaum no nws tau muab xov tooj tua, ces nws rov qab mus nrog nws tus niam yau nyob. Tab sis kuv yeej hnov nws moo hais tias nws ua lub neej lwj siab tshaj plaws thiab ntawm wb tug me nyuam los kuv tus txiv tshiab no yog ib tug neeg siab loj siab dav. Wb yeej niaj hnub mus saib, thiab kuv tus me nyuam uas yog kuv coj los no los nws yeej hlub kawg, ho nws ob tug los kuv yeej hlub yam li kuv tus thiab. Wb kuj ua lub neej los sib hlub los laus li no. Wb kuj muaj ob tug me nyuam ntxiv kuv li thiab ntxiv kuv tus txiv li. Ces ob tug me nyuam wb muaj ua ke no kuj yog ob tug tub tag nrho. Ces wb kuj los ua lub neej, wb lam yuav me nyuam npaum no leej lawm xwb. Ces wb kuj los ua lub neej laus li no, me tub me nyuam twb loj loj tag. Niaj hnub nim no ces kuv twb muaj nyab, muaj ntxhais muaj vauv tag, ho kuv tus txiv qub los yeej muaj tag lawm thiab. Kuv twb los ua lub neej suav txij li niaj hnub nim no ces Kuv lub hnub nyoog twb yog muaj 40 xyoo lawm, txwm nkaus rau lub sij hawm tam sim no. Ces kuv thiaj xav tias kuv los muab kuv lub neej tham me ntsis pub rau peb ib tsoom txiv tsev los yog ib tsoom niam tsev, txhua leej txhua tus kom sawv daws paub hais tias ua neeg nyob lawm thaum yog tias tus twb plam ntawm yus mus, ces yus tsis txhob nco lawm, txawm zoo thiab phem los yus ua ib siab txais tus nyob ntawm yus xub ntiag, es ua ib siab los hlub tus nyob ntawm yus xub ntiag, thiaj li ho tus dim lawm ces yeej yog tus yus nco tshaj. Tab sis txhob nco tus dim lawm, tus dim lawm ces txawm koj nco los yeej tsis zoo dab tsi. Koj nco nws los nws yeej tsis rov los. Kiag kuv xwb los yog luag tej txawm nco kuv npaum cas los yog yav tag los nyob ua ke nws twb tsis hlub kuv, ces kuv mus lawm kuv yeej tsis los, ho nws los yeej ib yam nkaus. Yog thaum nws nyob nrog kuv kuv tsis hlub nws ces nws mus lawm los nws yeej tsis rov los. Peb los ua ib sim neej thiab ib zaug niam txiv xwb, peb yuav tau sib hlub thaum peb tseem muaj txoj sia thiab thaum peb tseem nyob tau ua ke. Nws tseem yog koj tus, koj tseem yog nws tus, ces kav tsij hlub nws, kav tsij pab nws. Txhob cia nws tag kev cia siab rau koj thiab txhob cia nws tu siab rau koj. Thaum nws tu siab rau koj lawm ces tsis muaj dab tsi zoo lawm os. Ib tsoom niam tsev thiab ib tsoom txiv tsev, txhua leej txhua tus. Es ua tsaug ntau rau tus niam tsev, koj tseem muab koj zaj neej neeg thiab koj tseem muab koj lub neej coj tuaj rau kuv tham pem pub rau peb sawv daws tau mloog thiab. Ua tsaug ntau, peb mam li los sib ntsib dua nyob rau lwm zaj thiab nyob rau lwm zaus. Sib ntsib dua, ua tsaug.